Allez-y. Alors, les messieurs sont ici, attendez au moins 20 minutes. Moi, j'ai déjà goûté, alors moi, je vais et là, il faut mettre le jus. Inquiétez-vous, il y a une troisième assiette qui s'en vient après. Il y a une dame ici qui se cherche des excuses pour pas manger du foie gras. Elle dit ses amis lui ont donné un petit peu un alibi. Regardez, je vous en mélange juste pour vous. Et voilà. Ensuite, un petit peu de crumble de pain d'épices pour décorer. Donner un peu de croustillant à l'assiette. La poudre de pistache, toujours aussi bon. Un gel ici, de vin blanc au miel, et voilà. Un petit peu plus avec le foie gras ici, et voilà. Caramel de vin rouge. On a shot des courges pour donner un peu de croquant, un peu de sucré, surtout les légumes. Personne avec un peu de salade. Et voilà. C'est bon. Pour terminer, les petits fruits rouges. Il y a comme 40 ans. Et voilà. Donc, Et le champagne. faut pas oublier le champagne, hein? Madame, un petit champagne, champagne, ça sera. Et voilà. Mousse de champagne. Allez, prenez un couteau, vous allez être la première. Un petit peu ici. Et voilà. Bon appétit à tous, bonne chance.